Tsaug ntau rau cov phooj ywg na, hnub no los xa qhov nyiaj no los rau cov phooj ywg sawv daws nej pab pab rau tus npawg Koob na, lub tsheb poob kub hnyiab tas na, tus no na. Cov nyiaj no yog tag nrho yog 2 lab 7 xees na. Ua tsaug ntau rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej pab rau tus phooj ywg no los lub tiaj lub ntsig no peb cov ua tij los yog peb pab phooj ywg peb yeej nco ntsoov na. 2 lab 7 xees. Pab tau li cas los zoo siab ua tsaug ntau rau tus kwv no na. 2 lab 7 xees thiab ntxiv kuv li thiab na. 2 lab 8 xees na. Tus kwv no ces yog tag nrho cov nyiaj yog 2 lab 8 xees na, tus muab rau tus kwv no na. No yog cov phooj ywg muab nyiaj pab koj na. Ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws nej tseem muaj dej siab tseem pab pab kuv thiab yom. Zoo siab nej tus txiaj ntsig na. Peb kev sib pab no ces tsis hais leej twg na, tsuas yog cov uas yog peb cov uas nrog nrog peb xwb, thaum peb yuav pab ces ib co nrog nrog peb xwb, cov peb tsis paub peb kuj tsis pom qab hais thiab, tab sis peb pab uas peb sib paub no ces peb yuav tau pab tag nrho txhua tus na yom. Cov phooj ywg, zoo siab ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus nej muab nyiaj pab pab rau tus kwv no los zoo siab ua tsaug ntau na rau txhua leej txhua tus. Yog tsis yog yus phooj ywg sib hlub ces, yog yus phooj ywg sib hlub ces txawm 10 txhiab 20 txhiab los lawv tsis muab rau yus na. Ces nej tus muab ntau muab tsawg los zoo siab ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus. Txij hnub no los yav tod kom peb pab phooj ywg txhua leej txhua tus, tsuas yog tias hu plig tau me nyuam tshiab los yog muaj tub tau nyab muaj ntxhais qua xwb na, es noj tshoob noj kos xwb na. Lwm hnub peb pab pab ua tshoob ua kos xwb na. Ntawd Koob koj raug qhov twg thiab? Raug ntsis caug, koj caj npab thiab, koj mus xoom raug ntsis koj tav thiab no yom. Tab sis zoo siab qhov koj tsis ua cas na, koj tau tsheb hle hlo tawm plaws tab sis koj tsis ua cas.